Ŋdzi míele dzinu enyilia ƒe ŋkeke blaevelia ƒe 20 22 me. Le ɣeyiɣi aɖe me la, mele lɛta aɖe xlẽ ge si wodo yi ɖe dzi le Branham tɔtɔdzesi org kple le Branham Tabernacle tɔtɔdzesi org dzi. Lɛta sia la, nɔviŋutsu Joseph Branham ye ŋlɔe. Nɔviŋutsu William Marion Branham ƒe vi ŋutsuvi si ƒe ŋugbe wodo to dɔ Aƒetɔ la ƒe dɔla aɖe dzi eye woɖoe ɖi tso eƒe dzigbe dzi ke be wòanye nyagblɔɖila le nyaƒoka dzi. Ke nɔviŋutsu Joseph Branham enye si kple zizi ŋugbetɔ lɔlɔ̃a. Kɔsiɖa gbe sia kɔsiɖa gbe la míeƒoa ƒu ɖe du hesea subɔsubɔdɔ gbagbe gãtɔ kekeake le xexea me ƒe ŋutinya me. Míele ŋutikɔkɔe kekeake ƒe ɣeyiɣi me tom esime míele go dom ɖe du be míase Mawu ƒe gbe. Yesu nye Mawu ƒe Vi la si le eɖokui ɖem fia to ŋɔŋlɔawo dzi, si le ŋɔŋlɔ si woɖo ɖi va se ɖe egbe, abe ale si wònɔ le eƒe ŋkeke me kple ŋkeke bubuwo me be wòanɔ agbe. Ke be woaxɔ edzi se lae nye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kpeɖodzi. Kpeɖodzi vavãtɔ la be gbɔgbɔ kɔkɔe le ame si la, meyae nye sɔlemedede kɔsiɖagbe ɖesiaɖe ko o. Eyae nye be nàxɔe se be nyee nye eyama, nya la na miaƒe ŋkeke. Nu kae nye nya la egbea? Mawu ƒe nyagblɔɖila ye nye nya la na egbe, eye eyae wòle be wòagbugbɔ amewo va nya la gbɔ, ale bena ŋugbetɔ nanya ame si nye eƒe srɔ̃ŋutsu la, anya eƒe zɔhɛ la, nya si woɖe fia la. Eŋutɔ ƒe agbe, eŋutɔ ƒe dɔwɔwɔwo ɖea ŋkeke sia ƒe nya fiana heɖoa kpe edzi. Gbɔgbɔ kɔkɔe wònye trɔ gbɔ va hame la me ake, Kristo ŋutɔ si woɖe fia le amegbetɔ ŋutilã me le fiẽ ŋɔli, tututu ko abe ale si wòdo ŋugbe be yeawɔe ene. Menyae be ema ƒomevia tsia gbɔgbɔ ɖe ƒo na wo vie. Gake ele be miaxlẽ fliawo me aɖakpɔ ɖa, emae wɔa nɔnɔmetata si gbɔna la. Míenye Abraham ƒe fiaƒome ŋugbetɔ la. Dzesi mamlɛ si Abraham kpɔ gbeɖe hafi vi si ƒe ŋugbe wodo la va nye nuka? Mawu le amegbetɔ ƒe nɔnɔme me si ate ŋu ade dzesi amewo ƒe susuwo. Ame ɖeka, menye wuieve o. Ame ɖeka. Menya be ame geɖewo metsɔ ɖe le eme na ema o, gake menyae be esiae wònye. Menyae. Menye esime mele egblɔm ta miele egblɔm ɖo, elabena menye ŋutɔ gbɔnye wòtso o. Nye, nye susu menye nye ŋutɔ tɔnye o. Nu ka ke wònye si gblɔe nam la, ne mele eteƒe o la, ekema mele eteƒe o. Gake nyemele egblɔm le ɖokuinye si o, mele egblɔm to nu si ame bubu gblɔ dzi ye. Ame bubu ma lae nye Mawu si ƒo nu na mí hewɔ nu siawo si wòwɔ la heze. Mikpɔea? Eya ta menyae be ele eteƒe. Míele Mawu ŋutɔ ƒe susu sem, menye ame aɖe ƒe susu o, gake Mawu tɔ. Míaƒe nyagblɔɖila ye nye ame si ɖea nya si woŋlɔ ɖi fiana. Míese egɔme be nyaƒokawo ƒoƒo le miaƒe aƒewo me alo le miaƒe hameawo me la menye ame sia ame tɔ o. Gake na míawo ya la, eyae nye mɔnu ɖeka la. Míelɔ̃a be míase Mawu ƒe gbe wòaƒo nu na mí tẽe. Míehiã nyagɔmeɖeɖe alo nyanuɖeɖe aɖeke o. Enye Mawu si le nu ƒom to nuyi dzi yi ɖe tome na mí. Kɔsiɖagbe sia la, míele Mawu se ge wòaƒo nu aɖagblɔ ale si wòfia nukpɔkpɔ aɖe si do ŋgɔ ku ɖe mía ŋu fia eƒe nyagblɔɖila le go kemɛa dzi. Ale si gbegbe ŋugbetɔ ma nɔ eyama kpɔm tẽe, nɔ nu ƒom nɛ, eye míenɔ tsitre ɖe du kple eyama, míenɔ zɔzɔm le blibodede me le Aƒetɔ la ƒe ŋkume. Emegbe la, Mawu ƒo nu to eƒe nyagblɔɖila dzi gagblɔ nya ɖi zi ɖeka ke hegblɔ be, Ame aɖewo woate ŋu anɔ dukɔawo me le xexea katã me si nyaƒoka sia ado go le woƒe aƒewo me alo hameawo me gɔ̃ hã. Míele gbe dom ɖa, Aƒetɔ, be esime takpekpe sia le edzi yim le, le, alo wòle, alo wole nyaƒoka sia ƒom la, alo tsitrenɔƒe ka ke mee míanɔ ɖewomahi alo, alo nɔnɔme me la, Dziƒo ƒe Mawu gã la nede bubu míaƒe dziwo ƒe moveviɖoɖo nu ŋdi sia, eye wòayɔ dɔ hiãtɔwo aɖana wo nu si hiã wo. Ne nèle nyaƒokawo sem, ke xɔe se be enye Mawu ƒe gbe na míaƒe ŋkeke la, ekema nu ka ke nàte ŋu ahiã la, Mawu anɔ nu ƒom to eƒe gbedeasitsɔla dzi aɖagblɔ be, Na wo nu ka ke ye wohiã. Ema ate ŋu ava eme negbe to kple zizi dzi ko hɔ̃nye. Ne nèdi be yease Mawu wòaƒo nu, aɖaɖe eŋutɔ ƒe nya gɔme, wòaɖe eɖokui fia to amegbetɔ ƒe ŋutilã me, eye nàxɔ nu ka ke nèhiã la, va tu mí Kɔsiɖagbe le ŋdɔ ga wuieve me, Jeffersonville ƒe game, esime míase Mawu wòaƒo nu na mí, esime míase kpẽwo ƒe azã blaade-vɔ-ene. Nane ko 6 19 me, Nɔvi Joseph Branham. Ŋɔŋlɔ siwo woaxlẽ do ŋgɔ na gbedasi la sese, Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta 70, Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia ta blaeve-vɔ-etɔ̃, kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃ yi blaeve-vɔ-adre, Yesaya 18, kpukpui gbã yi etɔ̃lia dzi, Yesaya ta 96, kpukpui 12 yi 15, Nyaɖeɖefia tawo, kpukpui gbã yi adre, Nyaɖeɖefia ta 8, kpukpui 50 yi 40. Nyaɖeɖefia ta 70, kpukpui 4. Esiae kpa lɛta si nye nɔviŋutsu Joseph Branham tɔ tso Branham ƒe agbadɔ la me. Azɔ, hena ɖaseɖiɖi la, Mexɔ yɔyɔ aɖe tso pastor aɖe gbɔ tso Angola. Eye wògblɔ nya ɖe nam tso nɔviŋutsua ɖe si ke se nɔviŋutsu Branham ƒe nyaƒokawo le Angola. Esrɔ̃a ɖa mekpɔ nye xɔsetɔ o eye enɔ kɔdzi eye ele bena woawɔ dɔ nɛ woaɖe ɖevia elabena mate ŋu aɖe ɖevi adzi ɖevia le nɔnɔme nyuitɔ me o. Le nyaƒoka ƒe takpekpea me le gbemagbe la, esime esrɔ̃a nɔ lalam kpɔ be woako ye le kɔdzi la, mía nɔviŋutsu la ese Nɔviŋutsu Branham wògblɔ bena yele gbe do ge ɖa ɖe dɔnɔwo ta. Nɔviŋutsu sia la, exɔe se be nyaƒokalawo nye subɔsubɔdɔ gbagbe. Ke ede eƒe asi eƒe gome eye wònɔ takuvi aɖe dim be yeatsɔ takuvia kɔ da ɖe emɔ si nɔ nyaƒoka ƒom le ɣeyiɣi ma me eye nɔ sesem. Eye nu siwo katã nɔ esi la nye aƒe safe ƒe aƒe me, aƒea ƒe safe ko nɔ gome nɛ. Aƒe gbɔlo aɖe ƒe safe ko le eƒe gome. Ke etsɔ safea kɔ da ɖe mɔa dzi esime nɔviŋutsu la nɔ gbe dom ɖa eye nɔviŋutsua la exɔe xɔ Mawu dzi se bena aɖo nyagblɔla ƒe gbedodoɖa nu si ke le nu ƒom le nyaƒoka dzi. Esi le takpekpea megbe la, etsɔ safea eye eƒu du yi ɖe kɔdzi be yeatsɔ safe sia kɔ na. Esrɔ̃a si ke nye dzimaxɔsetɔ. Ɛ̃ ɖe, ɖɔkitɔwo la kple dɔnɔdzikpɔlawo la wogbe bena womaɖe mɔ nɛ be wòakpɔ esrɔ̃ elabe ele gbesɔsɔ bena woa woakoe. Enyo gake ema mesu nɛ o. Ekpɔ mɔ aɖe eye wòge ɖe eme esi eye esime ame aɖeke menɔ xɔa me kpɔm o la, eƒu du eye wòge ɖe eme eye wòtsɔ saflia kɔ nɛ gblɔ bena, Nye nyagblɔɖila do gbe ɖe safe sia dzi eye ne nèxɔ Mawu dzi se la, Mawu aɖo wò gbedoɖa nu nɔ. Tsɔ safe sia kɔ do wò ƒodo dzi le awua te eye nàxɔe se. Eye ŋutsua la edo go dzo le xɔa me eye le minti ve me la, le nɔviŋutsua be ɖaseɖiɖi nu la, edzi via le nɔnɔme nyuitɔa me eye wòdzi ɖevia si ke lãmesẽ me. Aleluya! Esrɔ̃a lɔ xɔ Yesu eye wonyrɔe ama le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aleluya! Esia nyi subɔsubɔdɔ gbagbe. Azɔ magatrɔ na ɖaseɖiɖi bubu aɖe ku ɖe nɔvinyɔnu tsitsi aɖe ŋuti si ke yi ɖi me. Ke eƒe ƒome nyi e, dzimaxɔsetɔwo siwo yɔ azetɔ aɖe bena woava ɖe gbɔgbɔ baɖa ɖe le edzi, elã ƒe gbɔgbɔ ɖe le edzi si wokɔ da ɖe yame dzi. Azetɔ ɖe kɔ da ɖe yame dzi tso kaka ƒe dzigbe ke. Ke azetɔ sia la eva eye nɔvinyɔnu sia la abe si ke megblɔe la enɔ ɖi me eye wònɔ kukum. Eye ƒome sia la gblɔ bena, Míedi be wò nàyɔ gbɔ, wò gbɔgbɔwo ne woate ŋu adzo le nye ƒometɔa dzi abe si ke abe si ke ƒomea abe si ke kɔnuwo biɔe ene. Eye azetɔa yi ɖe teƒe ma eye wòvɛ wògblɔ eƒe azenyawo. Gake egblɔ bena, Nyemate ŋu awɔ naneke o, be gbɔgbɔ aɖeke mele edzi o. Gbɔgbɔwo katã dzona le eyama me. Ke azetɔ la gblɔ bena, Mekpɔ nyɔnu xoxo aɖe nɔ egbe ƒomevi aɖe sem eye egbe ma de se na gbɔgbɔ mawo katã bena woadzo le nyɔnu xoxo ma dzi eye gbɔgbɔ mawo katã wotso ke wowɔ dɔa vɔ. Adzitɔa gblɔ bena naneke mesi nye magate ŋu awɔ elabena ele to ɖom gbe ma. Zi ɖeka ke la woakafu Aƒetɔ la. Mawu ƒe gbɔgbɔ la, enyana gbɔgbɔ vɔ̃ ŋutɔ gɔ̃ hã doa go to nyaƒokasese dzi. Enye subɔsubɔdɔ si ke le agbe. Woakafu Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ. Míele akpe dem na Aƒetɔ Yesu bena edɔ William Marion Branham ɖo ɖe mí be wòaɖe egbe ƒe nya la afia mí. Azɔ miɖo to eyama. Va se esime ke míagado go la, Mawu nayra mi eye Shalom.